музыка алып тағай кете. Эфирге тына дорғон. Итекенен сағам сере тына дорғон үлетін сағалы русту жоғы үлелі ақтыры Марина Пермякова, Иван Тарасов, звукорежиссер бұд Михаил Эвристов. Саскы сандал кеханен күнді бігіз тәчір біт, онна күнді көрәтчілер біт. Үры тойу кабыланнақ жүрі кехатер бігіннен бірге болуңден барғытын ыңыра біт. Бүгін бігеха студептыр ғылжытты кәлі Сахар Республикатын культуратын үтілік үләхеті сұндар көреге Людмила Спиридонова. Онна кенеха бүгін доғығылықтыра бігі музыканнар біт Иннокентий Готовцев, онна Игорь Ефимов. Итекенен. Людмила, беги ты на дорогу, мы то лох салоны тыгар, бо и кита ничего не салака, чулага ради на таксарками гер. Весь тут отдисто вилдит нам на колен, бастыка храма чего буду ехать. Ага, ага. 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 Бастыкырым ақтар суықтыру жөге біт. Ангелина Фейрушына бәйті тылғар, ондама тылғар, сар-сырды ден. Мен аған бастыкы фонограммынан ұлла бітірім. Сәп жәрі, істе қайын, көне доғыттыр. Сар-сырда сарға, сағаққа тақсыда. Күндестәчілер, онтан кәрін күнді көрәчілер, бүгін бұғаты надырғаңы ғылжыттыр Людмила Спиридонова. Ангелина Файрушнаттон, Егелус, әте чугастық алтыс бұт кейіп олар, әтен ғарбыдың күрдің, ұнаттон кіне сұрыян қалар бұт, қасырытын әнтоларығыны репертуар кәр? Мен репертуар бар. Так, Ангелина дейін, мен бәші кіне осколының аңы бітірін. Тоқа қабарысқа кеті тұрсам мәнің төнден келбеті де. Оны тоқа сайлыққа ұлды тұрарын көрім барам бұнна. Өрбетім ол ағына Акыбыға методистен үлегі жердім ұнаттан бұй үрі әттірі Акыбыға қымы ер болақ бұтын. Ангелинаны сразынтан үңіран бұтым кені. Итараннан бұрыстасын ағын жөйдек үсіп сұрдық ұлды тұрарын көрім барам бұнна ашық бұтым. Оны ол қанеттен ікен бірге мәжі хетіспетін әдіп бұт.
дуэттире тебит. Оғы намара мен Ангелина бәдің үретілер үрелергер. Қадыр бәді үлдірін әбілеретім. Олеген кені үрелеттен амбасты кеті сарсырды дейін үретін бәді біліқті әбді. Оны ұлла бұдым, онтан келін бұ ұқ бұл бұдың кәнді. Тоғы әреден үретін үлдірін дейін. Кем сәйет үлдіргер. Өтчөте хасырдыны ұлық бәді ананы еқі бербіде де? Анлық аға. Эти хунтарга же культура галю левит саларгатан ахтан за нанас так на хайдагате. Төһөлбәх же концерттер улгана булачлары. Агит бригада. Агит эптин кудугат гид бригадалар. Эти мен культура биле үрүмүт боламын дирижер харабек бирок тахмин жигинен. Алдынан баран клубка келеттан бу рецентр клубур лиликир битим анна. Ровно биле айталар урукку ыгык вокальный инструментальный ансамбль саңа же лелен эререте олин онно сразу мен онно биттере онн бир үксин тугунан айнан таксы бутун бу 10 жылы буга онна кыбыга лелер боламын эме фермалдан хайны буга отой кыгындары фермаларынан туларынан айнан отой масына дер хиди бутун онно там бу ол үле иркемдер бер наха расет бах талан нах айыр жондор кетери билсе мен бу ырылар мексилер ол хана гарылар. Ол хана бити Эдуард Соколов лидерите бияка кыбыжа. Николай Чор бияка начальник битете. Онатан Нюрбанны отой би би элли сатар болом отой. Нюрбалар бе бит мен сын тандыр кыды бе бит дейди кыды керет бит. Онда мен Афанасий Мергусов ден начи мелодис парди. Ол кини ретни лиретим. Онатан Валерий Платонов ден бейбери ол сана ота нал бахырлар сергелек сергелек тендерлер даган он околой ден околой ирелетин итирелер сүрбүки бир келеле айтып битеме анан кени мен баян бастырбайнымда клуб кешелем баран эте онда текен дуэт тирага айтып бит она такалиста Пахомова эми берги пула бастырбыли мелодиска эми кени неме кен бир келелен дуэттан она там байнистер там был, где же готов себе ехал, он так же шелен для людей, да? И мне самый бассейн байнист был. Кадик там, там был, короток, беги стоящий лебеди, короче, лебеди, был агит бригада тугана кашире, полакана, очолор готтон, Джон Сергет, Гаука, Улели Хамсыгай Салдер, он хаянда, на кинер, бусынялан кемнерин, это было агит бригада, кален, кенсир, кодерен, театр, дыр, джаллар, кинер, нор, кодерелле. Аралджита, Сергасите, он тахана, тон, дойдур дүйө тоқ болу тұрырын тоқ ғылақтарын кәпсі жонда болу ақтарын. Сырдатар өлен әнжері ғырандар. Олейін атол поэт Эдуард Соколов. Хүриячи Эдуард Соколов. Толусхан. Толуйхан. Толуйхан. Олымна. Кенеттен туған ұйтар бартын білі. Лексиятын, дықылатын кене бартын кәпсі. Онтан бі мен музыкан өттін талыр әретім. Оны та оны сая, бия келін ол скемдерге мелелі әбіте, мен методисі де, оны агет біргады бітері мекене, отай тұтақ кейбі де. Оны та ол ағана мұны микрофоны ғына оқ, таққан отты отуын дегер. Баянына. Колас ғынан тұта де. Тоқты кергеті фонограммайын оқ бұла. Оқ бұла. Сәбі, отчетлогы әсі бұл, кеме, Марина. Бұл агет бригадаларға үлелі культуралы өттері, оннан манны бұл филармонияны кітті контракт өсенне кәлендер әме үлелен ағылары өттен. Олды бе еті атын ұрыйондары кітір әме атастан үлелі өтті. Ол саған аға күтауылы әдіптәді күлтура үлеті. Негеден үйдеақ ғырған үлі әлі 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 Ангина Фаюрушина, Ирина Лавутун Денгин. Ден, Худель Бахарилар Дахан, Ирина Лавутун Кимнях, Оролору, Кимнях, это Тенгуля Денгин, Ханна Гузган. Там мелодистер мы бивеем дойдут, там, имейте Валерий Курата, Валерий Булатунов, это Калиста Пахомова, Афанасий Мергузов, Инчуор Тылдыргар, Саят Тылдыргар. Эти куды бием, ол ана бери чугасты бирге хаджамыт. Таңы рылыңын айын берелдерінген сәуден ұндық. Бұрын әнін ұлық тақын дені. Ата... Оның күріні бебедір ұлыра балдар. Оның бебедір ұлыра балдар. Берелдері тәкем Валерий Платонов еген. Ата бірге әжін айын берері тәкем. Ота фонограмманы?
Я фонограмма не на Эрлинден кирбитем, конечно. Это Ангелина Алхана фонограмма ланда. Это, когда были Эдер Булан, Тургенник уже на тоха кашпите. Я хотела Рене бедный ритм берем, фонограмма, на который верен, он оттором бербите. Он, конечно, ким яха, Михаил Передёртовка, Хелей, альбому, туам, улухам, бейте, тюлен. Тарбитан манна соли тутти жакелен альбомы та тарбитан. Соли тутти ден студия бар тади. Алган. Ой, сайына гимбили тарбит альбомын та харбит. Эрбэх кихерна улут студия та. Үддік тамна хатил хамна. Оны долгой-долгой келенгет жа улагат. Эм бұқыту музыкатна отырған жаннан хаңалылырғы веренер болақат тенек фонограммана. Онда кейбетем арай кем перетерті мешамеме онна. Соли тут или лидер, да? Олина Ровна, он был на фонограммаларын тупсаран, он был бите. Целый альбом был бите. Отон, тоқын бұл репертуарғын, кәнеке бұғын дартан кәлем мәні ұлық сүйәнен барынған. Қайдақ жақан аппықыны, қайдақ кәнеке рылары тәрті аппықыны? Сұн тартын кәлем барамын мәні, арай еме... Келбетім кенері жөгелеріміме дейін келбеттірі. Тамара Попова, кенерелеріміме ғадылыла бітім дей, біргеніме 5-6 рылақпын. Онтан Фатина Иванова келбеті, ол кенерелеріміме ұлдығын бірген. Чоңын өксе барда ені хунтар автордыры? Хунтар автордыры өксе. Атак, Степан Бағылайып кенерелеқпын. Оның бір дейлен рылары. Это фонограмма, я не отторвана, так баянна Рыны Лыбин Баба. Фонограмма Чулан Монтарберга. Витаю Людмила Спиридонова, лирика Тадин Лохтухунан, кеге қолуыра иттерері бүгіне ұлыр, кене ұлыр манера тыян қаттері кеге білерді. Ола ұратыты кегілдер. Оның наған жүгі. Амақтан. Білген өсі бір ұраты стекқа, білген қаны қырынды олар оны? Білген әме ол Валерий Платонов. Матыйбігер, чорталдыргер, мишайрий, сүрекпінді ұлғытанген мақталтығынан ұрын. Дәрі, істей қайын. Мишайрий, сүрекпінді ұлғыта Сырдаду сылас кирси
Ты на дорогу сунтар кюрегая, Людмила Спиридонова, бүгін бияқа ғалдеттыр, она Николай Чортылдаргар, Валерий Платонов, Мелодия Тыгар, Мишайри, Сюрекпин, Долгутан ден, Меттяқай, Ирыны, Интимит. Бұры кәлін хүддәл бақ мелодия ламыта, ғынан баран қатер бұл вальсовай мелодията, меқа қатер ордықтып кейлерді. Қанны мелодия, кім долар ұтыр бәрі? Бұл кім Варя Ларионова, ага, толор бута, билиня сибиря дер кыз толор хаджар, бағалая рестепе ме мелодия лавута. Тыллара наға чейді. Ага, тыллара наға мелодия олорош. Варя Ларионова инде, ну лохо девять инде. Ага, блин, анагылла наға хаджар. А, михауллану ло бу Людмила ке нахалан қалбу пағалағына. Бле, а тут мелодия лах полон духа, дох толом мапом балах. Эбде то дюани стоятим было. Это не когда чур Валерий Потоновка специально беде музыка уртарете. Ага. Рел хандарга, он эти уреними кини уртарбите. А то эти холовар бир хандга кастеки мелодия лирим бле виттевата. А то эн Аллах тен кенитен, эн Бори Пиртуаркар кибрин кенитен. А ты какие толлорорун кенеки стивидин ду? Стивин, мистера. А ты мелодия лахи нырела. Ох, бу мелодия гана. Ансамбльдер лачалар. Бра ханик кейн толлора чулар. Он бу хунтартун төрүттөхтөр элбаки хилдин стивидин болобора. Сунт онто ол олохтох Джон Билер Джон Булади. Ага, ну тон кие ну энерган то энерем болар Булади то аптардаре яханан хурвиан бир битралар. А ты какие толлорорун хаддагара қадақ болады және қадақ болады. Тіреңе болады және қадақ толырын үйінеті істер. Істерге атын ке туа атын болады. Дембіран атын болады. Бетіне үйде атын болады. Істерге тіреңе болады. Қол құты қылынағын. Аты. Үйіреған. Үйіремін бала үйірем ұлына жүрі біттен. Ото чоларға де бұл ұрғалар хұрулаларғар тұта баяннан хыджан керен ылыгын онтон келинде бидде бу фонограмма голлан радиога эм бир биткеннеттен Джон Серге ордук билер болар барар болади. Эхлер тарганар аннык ба билген радиоң элбек. Аха. Истер келбек. Очорго болан хунтар голох доктор. Радионы бир истен айнар радио истер болган. Отон оннык бен биле сөбүлән истер ыраларын каныктар эде. Ол хағына да. Аха, ол хағына. Ол саны хамысы билерим билинеденер эде. Аны бурна шоба. Аха, да. Аха. Ол ырыны толар батагын да. Ох, толар батагын. Атак көндөрү бен жан ылдыр эдим. Бен концертке ылдык мен. Мхм. Оттор бат, оттор аны. Оттор мен. Аха. Виктория начи дилдыр эдер ол эми. Он истебин аа бир дивна. Сеп жер беге салгы кепсетиек бит, оны сей кирени истек бит, беге ал жыптыттан билген кылгас токтоолга барды бит. Музыка алып тагай кете. Эфирге тына дорго. Итеги энен сагам серия тына дорганы көрө истеларагыт бимбе студиядагы жылдыр сагыз бүлүтүн культуратын үтөлөх үлэхэтэ сонтар көрөгөе Людмила Спиридонова музыкандар бут инекенти готовсов Егор Ефимов. Оннотон бу токто бул кенеттен эме ырыттан сагылыкка кеттон бейбери бит ыры тула рыс дервит ыңрабыт каны кырыны толорогону кепсетүс билген бу келин жөгелешпит жөгөм Патина Иванова Усолданга олор эсе атак бете кутанаттан төрүттө Усолданга кашпитера питет огну огунан баран тон сунтарын эме хана ондон эме мелодия күрөр болгон хал битете бу сааран баран эс ондон эле бак пай билинген билинген хан бак туга ырыга баган хөрүгө хаджар ал кини мияха ол хана онча хылагата онча рени бер бите ондон эти хар жерден рени таламын амын эти ретни лавда ондон келинди атнырыларын ылдыбын ана Патина Иванова бетин тылдыргер алхам сымиялатым сая тылдыргер ана Патина Иванова мадевгер хар дүхерден Один раз, один, два, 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 два.
Людмила Спиридонова талырутугар кар түһәр динатта хронистенаствыт. Людмила тонеги бу Фатина Иванова, Сая, Тамара Попова, Воланджугер Хагит. Өс ансамблынан ен лыгытти. Аны Юлиана бар, Санита бар, Сунтар, Сунтар, Сунтар да ден. Ага, ти кайда хатинник хана калбите, ким толко төхбите, кайда кынаңыт биремненеңге денник таксаналла чыгыты. Ата урут маңнай бебит сунтардан концерт тык бүтүн барын турамыз концерт этибит этими кетинчи землячество землячество деген темага онтан ата бебит төт болон деген маңнай илдер этибит онтан эдер кыргыттар бүтүн чыга атанды санталах Юлиананы колостерин тупсаран бебит колос бүтүн тупсаран эдер кыргыттар бүтүн бебимиз эми хетте боломут Ылды жабыт. Кастыр лакытта. Эн албайда. Келенесе бу Тамара Попова мен саңар ылдырын ылды жабыт эти. Жактар кемис күйнөнгөндөн. Саят ылдыргер ылдыры. Онна же сүрүнөтчүгүт кеме эм болонара. Ата мен тоогон ыры тоонара. Голостарын ин арарытын. Кармейстер болонгон. Мен уйлаган тамара болган. Эн болонун ноже. Ата тыл бүтөн ин бардан деген сая. Ага, кини тоона хабыт. Бир келетан бирде. Билинги көлөнөр гыттары төһө истегени. Билген ата билинги гыттар нахан бахтар. Дигенен онда кадар үстөр кадар бир агыз кылас тахтар, онда оңту тох мелодия кадар тардыр күрдүктөр. Ата билдин сакалы бири билдир гыды деп күрдүк сакалы. Мелодия ылыр олар мен балдар. Огынан баран аксаннах бу агая хостыр була. Атын хаши дилдир сахалы ылыр олар балдар. Дехим барам онан ота оны тети сохты нах концерттерге
Егин олар эдер олар нааджалар эвде. Тынар дого хол кансиди гэрди. Ага, тынган нор мин сиени мас бикэвди баян най. Мин иллайн баян ден ирга. Э концертка үджан баран. Эссе концертка рюэн махал бидэ да. Вот кэн чум публи ше бай улхан бай тух батах ба. Тэсты ауах. Семей ше тэсты ах болон. Исэн нааж астым бидэ. Кастах оғаны? Хэттэлэх. Первый класс кэрнэн. Ага. Сенгәрә кәрәхсез дип әйтә. Сенгәрә нәһәбез итектән генә булдыр ген. А. Ә нонны кыттагым була ди. Ата. Баянны. Баянга шуктагым ди. Хм. Ким баяннан догыллыру яе хаксын? Иксен ким Николай Кириллин. Хм. Анда ким Сефан Васильев, анда бу Кеша. Мен запись көнерчен ди. Кенсез. Иксе студия нювунде. Студия. Записьтар бен Кеша готов Сефан ябытады. А то мен бағанадық бұна Людмилан кепсиргеттен Аллах бұна қадар әхем бір баянан бұтынақ доғылының толыру айықа бұдан жұғас бағылақ дед. Ха, фонограмма айта бінден дәйілі кер бітімден. Қадар туғағық чувства та ұлап бат күтші ават, ұлап ат дейі күрдік. Бәң бағыр күнін ұлап ақынын ұқыдық музыка олыр бұт, ұндық жылдығым ба. Атара дуугата хоқты. Дуугата хоқты. Нене дейлі, мен тауылуға күрдік. Әрі-әрі-әрі. Әтергілі, бей тұқ, қырас тұқ қайдар бұл аңыз. Қайтаран. Қайтаран қалам. Қайтаран қалам. Ата кем қайдың вереметінен болуды, ойдаққа білген әдер ұрығыттарын тұта фонограмма алылар бұл адебатта. Баянға ланды көрбеті құлжом үгіс болуқтақ. Баян да болуды опсанар мандық. Гитараға да ұлға тұқсынырды. Аға, ондықтыр үстір бұл адебатта. Атақ, наға жүй тұқтақ фонограммалар бағылдар, жүзде ұрыл жандыр кендір, білендірі. Гаврилев, Кеша, Еркес кендірі. Келін саңа ұрылары берді аңды? Келін деме Фатина Амыретін. Келін ұяқпыт боларды бұйыл, ұяқпыты жәреті бөлімден әмін ұяқтығынан үрінің. Берді, жа. Аны күрім патығынан үрінің ұлақпын. Фатина ұрттарапын. Сөпаттон, бұ жекергенің туғынан, жүгіз жұнын туғынан, кепсері әйген ең ұтымына атшылар ең ұқтарында? Олым, үрі-үрі-үрі. Бәйтен мелодия үрі-үр. Тұлларын мен бәйімі тоқтаны табын еген, таталаны еген табын, наға жүрілерді. Сәйі тұлдар жәрген үрі-үрі бәғатын сүрімді. Мелодиятын үрі-үрі? Мелодия сүрі-үрі. Ну, кім өмті толырар? Бәйті толырар. Кім дейін өтті оны тағар? Манда хиқа, әху манда болға, Викторияға тоқтан бір біті айар өтін. Ратті. Сұнтардан келі қайыр. Әме құлтураға сұғаннақ. Аты мелодистар тұқтырғар, түмшілергер. Бар, де. Ота аты не? Степан ден. Степан? Акимов ден. Акимов ден, да? Аға. Сөп, отчоны тұны құрыстық бітмеген әрін істек біт. Оны тұна еқа етігір құрвен бер бәттары. Оқи, мен тұсмыр, қата бәй бәрін аныр, үйе тұын аныр, Аллахың. Бәйті үлден әмен әді. Аннығы. Концерттарға ұлайтшын сұндарға. Аннаттың тесеңін әден харбытын де бағыр, кенеме қайыры болары? Аннығы бәді тұқан үтші сқолы тері берін. Аннығы тұқы ғызды. Ата бір білінге алдыр күсетерді үтшілі тұқығы чіп-чіке болын тұлға. Әрі күтшігі, әмі күтшігі сенім. Ютубка ирелары үтіктен үлдейраға. Мұқтуы ирелары үтіктері болу. Күні бұға анық үлдейді жар. Үшелі мұқтуы ирелы. Сәр білін тұн жаңғы дейін намтан әрәр, кәрін қанлық кәнседерге бізге әйін көрі құтын сәбі, бұғдар тағы кәнседерге күтіндім дейін. Білін тұрыр болық, ұлыр туайыр түхілгелер олық ағая бұттыра, бұқты керейді болан жи бұттыра. Ата бі қырғыттар бұтнан сұнтар бұттар бұ. Түмсі бі тақ бұттар атта, түмсі бұл батанан сұнтар бұттар, түмсі түмсәмет бәйбіт концертін ұрық бұтым ара бұт. Бұлаңыздар
Эти ханна улу вот эти вроде. Эти не кем иннокентий, чем ой, именно Тимофеев. Константин. Костя Тимофеев, ага. Уступа тока амма. Таттам матышар. Тиен, зихрогон ступут, арогон манна үсгатынга ступут. Былырын, элерахылын ступут, онна күйін тағар біта. Сәп, дойдугар бүтәйен қаған баранген консиенге күттің бүткіндай. Хүйдә үшіға білінген жән нұрот айымнезін жеті бар, асуқа баран кәк біттейм, күйіл ұлатына. Наға шөмілі әбетім күттіктағана, кейі ше орағанға кәлен ұлдың консиенден ірі бағары. Оныға, мен өте ромнәте орағай алдыдығар баран кәк біттем. Аны торжественный болған браниктах, концерттах. Открытие было бы. Все его на открытие это было бы под сахаром середин совета Ларгер. Ирина. Ангелина Фейрюшна была мелодия тогда. Сунтарга, сунтартан олус эльбэхэнник, билгин эдер дағыны көлуіне теоғылыр. Эльбэх рыгыттар тақсалар, қайдағара хунтар, керек ота дейқа дұхадыра хунтар, жақтара дейінге. Ураты байлар, мен хана бар. Қадыры қолқу, қырағы бай. Олың қолы дейді ұлғанды. Аға, оның ара ғауынтарға лаватты дейін кеге ғаяқ болақ, жөй бәді кете ұлыр үтчат бауды білген дағаны балылар. Оныттон, маңық мұғынақ қытына, түмістек қытына, ұры той қаян дағаны тақсырды, бітір тұн бірағынек кеген ол әрі ұлығы той ғатты. Ол жөгелер бетінен ұлды бі. Қаян дағыны де. Атыр еті оқасатам екі мелодист ақ бұты. Тамара онна фатина. Тамара онна фатина. Бәйбіт қоған үрер кейлі ақ бі, пәйдес ол ақ бі. Народны үрер ячыл ақ бі. Еті білі бары тігер, бары тігер, әнден бар бұтта. Әнере де. Аха, әнере. Еті Тамара рыта де. Тамара папуға. Там амунай меха бир бите, тиреті, хастырыны бир бите, онда кемеха Михаил Перетертовка анаграмма отырымын, зе басықлығы бұл маркетлер бите, ол кәнтен тамары бете. Наға білен. Қаданы Калинын лауыты, олық Калинын лауыты. Аны мен терен өлген бұл Людмила Толыр ұтығар білер етен бұл лауыты. Мені мен нұқ бұл. Қарық бәрін, дұға бәрін. Наға өсі білен өті өсі үккіс варианыны мен ұр бұты. Халғызды не? Халғызды. Үккіс жағы. Үне дейін білдір. Сәп білен жәрі естебет, түрдіс ұрыбытын. Түрдіс ұрыбытын Құрақы көңгел бөттің тардар кеймін күрдіғылыр өбітін саятылдырғар Валерий Коротов мәтевігер алғыс бін, аны бін дендірін. Yeah.
Чербит бүгүн биеха истинги эле хыралары белектете Сахар Республикатын культуратын жүлэг үлэхете Людмила Спиридонова манын биеги бири биттүмүктенер салгытон келер середага эмне тынна дургоннун бирге боларын эдеңе болу карсыокка дири